Vusele entsabame egameni likaJesu. Vusele moya ingcwele phakathi kwethu. Vusele khona bakhe empilweni yethu. Hallelujah. Vusele apostoli nama-apostoli. Vusele emntonke lethi khona kwasenendlini. Hallelujah. Uvusele nadali wami lelo mthandazo. Hallelujah. Ulazwile. Praise God. So nyamalelo wona ngiva ngcono kanakala. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu dali wami, ngiyamthanda Jesu inkosi nemsindisi empilweni yami. Ngaphandle kwakhe ngide lelinye ithemba, ngide lomunye uNkulunkulu lengithembele kuye. Nguye yedwa lenkholwa nguye angakabhicwa nalezinye izinto. Hlophe waba sicalo nesiphetho empilweni yami. Hallelujah. Hlophe ngesibongo sinzisiwe, ngiyasinziswa. Hallelujah. Ngimisele kuhamba naye endleleni yami yokukholwa. Ngiyesa ukuthi nawe uhamba kule ndlela yokukholwa, ndikhona intimo ndiyavuka. Ndikhona intimo ndiyahlasela, ikhona yentsaba yenyukela, ikhona yentsaba yehlela. La kholwe. Hallelujah. Kodwa khona lapho sibikele ukuthi sihambe kuleyo ndlela. Sinako ukumethemba uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Kodwa-ke lokhu ngasehlukanisa noma ke lokhu ngakehlukanisa nalolu thando noma ke ngakuthatha yena uNkulunkulu. Amen. Kungaba intimo letikhona, kungaba ukuhlupheka, kungaba indlala, kungaba ukuswela, kungaba ukufa, live lithi kude lokhu ngakehlukanisa nelithando kaNkulunkulu. So ngimisele kuko la kholweni ukuthi noma kuvelane endleleni akungabi into letangihlukanisa naNkulunkulu. Hallelujah. Noma kumnanzi, noma kuswela, noma kuhlupheka, noma kuhlungu, akungangihlukanisi naNkulunkulu. Hallelujah. Ngilobo ubufakazi bami enza ngibamale nginako ukuthi ngiyamthanda Jesu. Ngiphokophele kuhamba ezinyathelweni zakhe, ngimesabe yena. Hallelujah. Amen. Ngiyacela sivulele emabhayibhelini ethu bazalwane. Daba mfishane ngabe muthi kakhulu ngoba vele ngaphiwa sinkulu esifisha. So nale tafula ngikhala ngiyatulu wami nje. Hallelujah. Vele kahle nje belila ngoba bengitana lenkamera nonke. Praise God. Kodwa ke ngalothi sibeke kule tafula leli sitawuma kulo ngaba muthi namba lenyela. Hallelujah. Praise God. Kahle kama masilela. Anti siyalingana. Yes. Sivulele bazalwane incwadi yemaHebheru. Ngendlela futhi ngimuthe nakuyi. Hallelujah. Praise God. Ngoba wena ungibona la, but nasesithi asesibe silinganisele. Sekuba inkinga kakhulu, kusofuna afake abandondo lomuntu. Hallelujah. Ngiyabonga ngeko usangithuma ukuthi noma ngelokulo asa veta lokuthi kufanele ngime phambi kwebandla nami. Ngiyabonga lokuthi angahlali nje uNkulunkulu unami njalo. Angafunzi livesi ngoba sengivewe. Ngihlala kulo, phila kulo. Amen. Ngikuba wami nje lokulidla uNkulunkulu.
Inkosi umsayibusise. Ngicela sivule eMahebheru bazalwane. Chapter 11. Ni kuhleli indzaba yokukholwa. Ngiyasabi nathi ukushaya udlali. Ya. Ngithi masho kakhaba bathi nje ngiyayithanda le njumiso. Hallelujah. Amen. Ngicela eMahebheru chapter 11 bazalwane. Sifunze ngokukholwa. Kuthiwe. Amen. Kuyini ukukholwa? Incwadi yaMahebheru chapter 11. Amen. Sihloko sithi ukukholwa verse 1. Ukukholwa ukuqiniseka ngetinto lesithembele kuto, ukweneliseka ngetinto lesingakadiboni. Bokhokho bethu bemukeleka ngaloko kukholwa kwabo kuNkulunkulu. Ngekukholwa siconza ukuthi uNkulunkulu wadala indalo yonke ngelivi lakhe, kwaze kwathi lokho lokubonakalako kwavela kulokungabonakali. Ngekukholwa Abela wanikela kuNkulunkulu ngeminikelo lowemukelekako kunewakayini. Ngiko lokwamenda wemukeleka njengemuntu lolungile kuNkulunkulu. Ngobe lokho kwafakazeleka ngekuthi uNkulunkulu emukele tipho takhe. Nanyalo usakhuluma ngekukholwa kwakhe noma sekade afa. Ngekukholwa Enoki wathathwa kuze angakuboni kufa, akazange aphindze abonakale ngobe uNkulunkulu abesamthethe. Umbhalo uthi angakathathwa wajabulisa uNkulunkulu. Umuntu lonke ukholwa akhone kujabulisa uNkulunkulu, ngobe loda kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila, ukuthi uyabavuza labo labamfunako. Ngekukholwa Noah walalela lexwayiso. Amen. Ngekukholwa Noah walalela lexwayiso kaNkulunkulu ngetinto letatingakabonakali letatitawukwenteka. Walalela uNkulunkulu ngekwakha umkhumbi wekuphephisa umndeni wakhe. Ngekukholwa wadalula bubi belive, wase uba yindlalifa yekulunga lokutholakala ngekukholwa. Verse 8. Ngekukholwa Abrahama walalela nakabikwa uNkulunkulu ukuthi aye endzaweni labetawunikwa yona ibe lifa lakhe. Waphuma wahamba angadi lapho aya khona. Ngekukholwa wabasihambi eveni labethenjiswe lona, wahlala emathenteni. Benza njalo nabo Isaka naJakobe, nabo babadindlalifa kanye naye kuso leso sethembiso. Amen. Siyabonga Baba wethu ngcwele. Sibonga livi lakho Nkosi namhlanje Baba. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu lovumile ukuthi sibuthane Baba kuleli tafula. Siyabonga Nkosi ukuthi sesifikile Baba kulo. Wena Nkosi udla nathi sidla nawe. Lisho njalo Baba livi lakho lithi nasivuma ukuthi ungene kithi, wena ufike udle nathi bese sidla nawe. Siyabonga Nkosi uhlanganyela nawe Baba usasihlephulela nasi sinkwa sanamuhla. Sethemba kunye Nkosi ukuthi ngoba sinkwa lesivela kuwe uNkulunkulu siletha kuphila Baba kithi. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi ngaso Baba usenza Baba ekuphileni kwethu kucicile. Baba wethu loyingcwele siselimukela ke Baba livi lakho namuhla. Alingene Nkosi ekujuleni kwetinhliziyo tethu, litehlule Baba inhliziyo tethu. Lithi livi lakho Nkosi namuhla
Nasiliva nelivi lakho letinhliziyo tethu asingadendi babe likhulu. Nkosi siyavuma kwehlulwa ngilo namuhla. Siyavuma Nkosi ukuthi kuphume kithi inhliziyo lelitshe Nkosi kungene yakho babe levela kuwe lengiyamoya ngoba uthinte wena Nkosi nangabe sikukhonda asikukhonde ngamoya nangeqiniso. Nkosi siyabonga ukuthi namuhla wena wathi ngaphambilini lokuzingwa ngithi lithi livi lakho singakaceli wena usuke sewathi ukuthi sina namanje lenkosi kungakho lelivi silikholwa uNkulunkulu silemukela ukuthi litela kuphila babe empilweni tethu wena lokhona ekuhlola lelikusasa lethu lasingalefiki khona ubonile babe wethu lencwele umphako longiwo lelivi babe losehlisela lona namuhla siyalemukela leNkulunkulu inhliziyo tethu siyavuma ukuthi moya wakho ativukude uNkulunkulu atende babe tibe ngumhlabathi lotawulungela kulemukela susa Nkosi konke lebekungema babe phambi kwekuthi silemukele livi lakho lithole emhlale ezinhliziyweni tethu baba wethu lencwele siyawuyala nemoya wesitha lotela mntawukweba livi lakho lisehlela kithi sivile babe evini lakho kuthi sikhona sitha lesihlalela ukuthi livi lakho nalifika lisebe kungakho babesala nsambama ngegama likaJesu kuthi belingebiwa nakumunye wethu egameni likaJesu kunaloko Nkosi alikhule babe lithelethithelo kuze nemhlaba wonke uNkulunkulu udle bese ubabata ujubisa kukhulu bakho njengaNkulunkulu babe siyabonga usihelela babe nalenkonzo yanamuhla sathi kahle Nkosi ukuthi kufika kwethu la akusiko ngoba sikwathi ihlela nekwenda uNkulunkulu kunaloko Nkosi wena usendele umusa siconza kahle ukuthi kukunele bekungasivimba singefiki babe kulenzayo kodwa wena uvumile siyabonga ke Nkosi umoya wethu babe uyala kufika ukuthi sesifikile emthonjeni wempilo uNkulunkulu sijike singakanansi babe siyabonga ukuthi wena mhlawumbe uthembekile njalo ngempilo tethu qhubeka Nkosi usinathise emande kuphila ngegama likaJesu Kristu amen amen. Praise God. Hallelujah. Othembele Nkosini othembela Enkosini akasose ajabise othembele Nkosini Praise God. Anti bazalwane bakati mkhulu.
The word. Hallelujah. Live la kunkulu phela. Ena ukhuluma nje lawo magama lokuthi kale kusiwo umuntu lobeka ithemba lakhe umuntu. Themba simakathe yena yethu. Ngibongihlabelela lamagama ngizothembele enkosini. Asoza njalo. Nami lekhathi ke siphila kude. Umuntu lotawubeka ithemba lakhe umuntu. Akabe sure ukuthi uyayisokwe. Ngoba lishido wakhe ukuthi uqale kusini. Lobeka ithemba lakhe kumuntu. Noma ulibeka kumfundisi, noma ulibeka kwaprofeti, noma ulibeka kubani. Uqale kusini. Busisiwe lo themba lakhe liJehova. Lo themba lakhe liJehova. Amen. Hallelujah. Sikhuluma ngekholwa usihlwa. Sisenkonzweni yabantu abasha. Lesikholwa ukuthi sibasha sonke. Hallelujah. Ngoba kuligama nje lokuthi inkonzo yalabasha. Inkonzo yalabagcwele baNkulunkulu. Sikha nje ukuthi siyinkonzo yalabasha. Kude kudzala lakholwe. Praise God. Amen. Nasi uKristu sihlala nesitidalo letisha ngaso sonke isikhathi. Praise God. So lithi ke uNkulunkulu ngekukholwa ukukholwa kokuqiniseka ngetipho cela sihambe kanye kanye make masilela ongishayele nje ngathi 1 2 3 verse qhubeke siyembili. Amen. Ukukholwa kukuqiniseka. Hallelujah. Ngetipho lesithembele kuto. Ukweneliseka ngetipho lesingakadiboni. Bokhokho bethu bemukeleka ngaloko ukukholwa kwabo kuNkulunkulu. Praise God. Amen. Sikhuluma ngekukholwa lokuthi ukholwa ukuqiniseka umbotho lokho kudekako mhlawumbe uma uyabuda lo muntu uyini ukukholwa. Uyaphendula ke lo phendulako evela kuNkulunkulu ukuthi ukukholwa ukuqiniseka ngempilo lethi ngakabonakala. Because ngeke ukholwe into lezobone ngemehlo enyama. Sikholwa ngetinto longakadiboni lokho ukuthi namkhuluma ukuthi kunje ukholwe ukuthi vele kudaba njalo. Ukholwa ukuqiniseka ngetinto letingakabonakali ukuthi khona. Njengoba siyakholwa ukuthi Jesu ukhona, uNkulunkulu emazulu akhona. Azange sesiwabone ngemehlo enyama but we believe lokho ukuthi kukhona. Hallelujah. Amen. Ngeke lokholwa lesikhuluma ngawo ukuthi ukwethemba into letingakabonakali. Mhlawumbe besivile bakhuluma ngathi bafunzi nebaprofeti nabo bonke bakhuluma ngekubuya kwaJesu. Noma ke bakhuluma ngaJesu. Ezisakholwa sikufaka ephilweni lethu sesiyabemukela lokuthi vele kukhona vele Jesu inkosi sikholwa kuloko. Hallelujah. Amen. Verse 3 athi ukholwa ngekukholwa siconza ukuthi uNkulunkulu wadala indalo yonke. Ngekukholwa siconza lokho ukuthi uNkulunkulu wadala indalo yonke. Uyabona? Amen. Elivela. Amen. Wadala indalo yonke ngekukholwa. Amen. Ngelivelayo. Kwaze wathi lokho lokubonakalayo kwavela kulokungabonakali. Verse 4 ngekukholwa Abela wanikela kuNkulunkulu ngemnikelo lowemukelekako unewaKhayini. Ngiko lokwamenda wemukeleka njengomuntu lolungile kuNkulunkulu ngobe lokho kwafakazeleka ngekuthi uNkulunkulu emukele tipho takhe. Nanyalo usakhuluma ngekukholwa kwakhe noma esekade afa. Verse 5 ngekukholwa Enoki wathathwa kuze angakuboni kufa akazange aphindze abonakale ngobe uNkulunkulu abesamthethe. Umbhalo uthi
angakathathwa wajabulisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ukholwa kukuqiniseka ngezinto letingakabonakali. Liyasivetela ke leli laNkulunkulu ukuthi kunemadvoza la kholwa. Amen. Liyavetela lapha verse 4 ukuthi Abela wanikela uNkulunkulu ngemnikelo lo emukeleka kuNkulunkulu kunewakhalile. Ngiko lokwamenda kwemukeleka njengemuntu olungile uNkulunkulu ngobe lokufakazela wafakazeleka ngekuthi uNkulunkulu emukele ledipo dakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Wamukeleka ukuthi ulungile ngekukholwa nje kwakhe. Amen. Lokufakazeleka ukuthi emukelewe naledipo dakhe. Amen. Ukukholwa kwakhe Abel. Hallelujah. Livete verse 5 ukuthi na Enoch wathatha kuze angakubona ukufa waze akazange aphinde abonakale ngobe uNkulunkulu abesamthethe. Umbhalo uthini? Angakathathwa wajabulisa uNkulunkulu. Wena la kholwe sibitela ukuthi sijabulise uNkulunkulu. Ngiko ahleli ke lo mhlabeleli la kimi lokuthi lo thembela enkosini akasoze ajabuliswe. Nawo beke lithemba lakho uNkulunkulu angeke ube nayo injabuliso. Amen. Enoki la wajabulisa uNkulunkulu. Ngiko wafika la esigabeni uNkulunkulu aze amthatha khona Enoki angaboni kufa. Ngekuthi ajabulise uNkulunkulu. Kunekujabulisa umuntu, kunekujabulisa umfundisi, kunekujabulisa abanye. Kuyoseceleni kwakho. Cala siwe umuntu bazalwane. Ndoda ubeka lithemba lakhe kumuntu. Uma uthi yakholwa ungumzalwane. Ungayi ngekujabulisa umuntu ekholweni. Jabulisa uNkulunkulu yena yedwa. Angakabhithwa nabanye boNkulunkulu. Hallelujah. Asikholelwa abazalwane ukuthokozisa umuntu la ekholweni. Sisendleleni yokuhamba sijabulise uNkulunkulu njengayo. Hallelujah. Sisendleleni yokujabulisa uNkulunkulu. Make sure ukuthi abazalwane ayizosamkholwa uNkulunkulu. Usamkholwa uNkulunkulu. Ungasinaki isixuku. Ngoba sixuku mhlawumbe lesinye isikhathi siyonisana. Athi ke lo mfundisi njenge abekisa ngalabagijimako. Nawo gijima uyagijima la ndleleni ugijima la kuleyo mncintiswano wakho. But nawo tawuthi ugijima ube emuva ube emaceleni uphelelwa kulamandla. But nawo tawugijima ulwele ukushaya le inzambo lobekelwe yona ngeke uphelele ngemandla. So sibitela ukuthi sihambe sigijime kule ndlela ekhona simbekile yena angumqalisi nemphelelisi wekholwa kwethu. Hallelujah. Because ilivla uNkulunkulu libeke kahle ukuthi Jesu indlela neliqiniso nempilo. Amen. Ngakho lo Dawuda ubaba uNkulunkulu angedinga yeJesu Kristu. Lokho ukuthi usihlwa singawasusi emehlo ethu kuNkulunkulu. Amen. Singawasusi emehlo ethu kuNkulunkulu. Sesisesikhathini eqina abazalwane. Jesu uyabuya. Hallelujah. Beka lithemba lakho kuNkulunkulu. Amen. Livetile ke livla kuNkulunkulu chubeka ngapha. Umuntu ulode ukholwa angeke akhone ukujabulisa uNkulunkulu. Angeke amjabulise uNkulunkulu. Nawo nje ukholwa. Ulikhulu ukujabulisa uNkulunkulu. Because ude ukholwa. Indzaba iqala ekholweni uNkulunkulu.
ngibonga sithi ekuqaleni la ukukholwa kuqiniseka ngetinto longakazibona. So uNkulunkulu nawe wakholwa nokuthi ukhona kulikhulu lokutawuthi utamjabulisa ayiphi indlela ongakholwa kuyo. Amen. Qhubeka manje. Ngoba loda kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Yes. Nekuthi uyabavuza labo labamfunako. Loda kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Amen. Amen. Nekuthi uyabavuza labo labamfunako. Amen. Hallelujah. Praise God. Qhubeka manje. Kukholwa Ngekukholwa Noah walalela lexwayiso kaNkulunkulu ngetindlu letatingakabonakali letatitawukwendeka. Walalela uNkulunkulu ngekwakha umkhumbi wekuphephisa umndeni wakhe. Ngekukholwa wadalula bubi belive wase uba indlalifa yekulunga lokutholakala ngokukholwa. Ngekukholwa Abrahama walalela nakabitwa uNkulunkulu ukuthi aye enzaweni labetawunikwa yona ibe lifa lakhe. Waphuma wahamba angathi lapho aya khona. Hallelujah. Walalela Abrahama ngekukholwa. Hallelujah. Which means that because la kholweni sifanele silalele uNkulunkulu, silalele livi la uNkulunkulu. Sikholwa livi la uNkulunkulu. Sikholwa ngilo livi la uNkulunkulu. Praise God. Ngaphandle kwekholwa bazalwane iqiniso lithi kude kujabulisa uNkulunkulu. Amen. Ngaphandle kokuthi umuntu akhona uNkulunkulu akajatshuliswa kudaba kwakho esonfele mhlambe ukuhlabelela kwakho mhlambe wena umsebenzi wasebandleni. Hallelujah. Thokozisa ukuthi umuntu akholwe kuye. Hallelujah. Na ukholwa nje uye kuphela uyamena uNkulunkulu ajabule lokho. Hallelujah. Yena nje kuphela lokholwa nje. Akajatshuliswa uzupha kakhulu mhlambe ebandleni ushaya digitali mhlawumbe ngiyabekisa. Ukholwa nje lokuletha intokozo kuNkulunkulu. Umuntu lotawuthi nasa sisahamba la emhlabeni sinekukholwa uyawuthokoza uNkulunkulu ngapha. Na usahamba la emhlabeni kunekukholwa kuye kuphela nje utawuthokoza uNkulunkulu ngapha. Amen. Kale kusiwe ke ngisho njalo nanyalo ukuthi lo bekalithemba lakhe kumuntu uqale kusiwe. So sisekonzweni nginala magama ke bazalwane ukuthi asikholweni sithembe yena yedwa. Hallelujah. Singambiki naletinye titho. Sinenhlanhla ke thina la ebandleni sisethe nabo kuthiwa bo 1 on 1. Noma ke na lokho makhatha kwethixwana lesibili baba nabo labandle lokho majusi nalo wathi utakhona. Khona lapho nje sisente la sikholwa nguye yena yedwa. Ngiyathandaza ukuthi kungabi khona uzokwana kuyaba khona ngeke ngose uyabona ukuba umnyango ngihamba ungangisola. Praise God. Vele nawuphuma ngapha yevakela pha because angikholelwa ukuthi kukhona lokunye lokwendlula lokwaNkulunkulu. Angikholelwa ukuthi kukhona lokunye kukholwa ngaphandle kwekholwa kuJesu kuphela. Siphila ngaye sisitwa nguye sinakelele umoya. Hallelujah. Ngikhuliswa kalelo vangeli bazalwane leli ngakazange laphindwa naleli ngadalutheki. Praise God. Ngilolodwa lengidimisele bazalwane ukuthi ngihambe kulo bese ngifika emaphakatheni. Hallelujah. Nginalo umthandazo noma ke ngaleyo ndzaba kusizwa sikule nkonzo yabasha ukuthi asendele simakade abelithemba lethu angabuyi kulandzana bandla lakhe. Praise God. Othembele ngosini tembele ngosini akasose
elavukako enhlitweni yami nawo la themba uNkulunkulu boShedraka boMeshaki boAbednego esithandweni sebabhekene nesithando semlilo. Praise God. Lamadodza akujabulisa kakhulu mhlawumbe benikiwe ikhundla kuleyo ndzawo behlala kuyo likhundla setulu kodwa angijabulisa ngayiphoyini ukuthi noma ndikhona asadelile eShedraka noma leso sithixo segolide laba esikophe kulelinye live asiletha kulesizwe sakhe ukuthi naso asikhonde njengoba bakhonda laba abanye bakhonde leso sithixo kodwa lamadodza lamathathu siwathola lokho ukuthi nekwethemba uNkulunkulu azange asikhothamele lesithixo saNebukadnezar. Hallelujah. Athi noma asabhekene nalelahle lalomlilo noma sathenjiswa lokho ukuthi atawuphonswa kulesithando semlilo athi noma siyafa kuyawusale kwadiwa ukuthi kunemadodza lamathathu la singazange avume ukuthi asikhothamele lesithixo sitawukhonda uNkulunkulu yena yedwa noma siyafa noma ke soyasivikela uNkulunkulu noma akasivikela. Hallelujah. Ngijatshuliswa lawo magama ukuthi noma soyasivikela noma akasivikela kuyawusale nje sekwadiwa. Hallelujah. Akholwa ke lamadodza abhekene nesimo lesinetulu kwemandla aso. Praise God. Uma sibazalwane batawuphumelela noma nabatayitshala ekhona bazalwane batawufana namadodza lawo. Timothy khona endleleni ekhona angifuni lokuyena ngiyabika ngiyashaya futhi but nawe utawuthatha emehlo akho ubhekise kuJesu utawuphumelela. Othembele Nkosini Othembele Nkosini siyabonga babe wethu omuhle ngempela Nkosi umuhle uNkulunkulu mbali Nkosi lo ngafananiswa nawe Nkosi lekhathi lenjikalele babe egameni likaJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu lokho ukuthi sawukhulumile Nkosi kithi sibantwana bakho kuzikhumbuza uNkulunkulu ukuthi lithemba lelingilo likuwe Jesu Kristu. Siyabonga babe wethu lophilako babe wethu egcwele uNkulunkulu wena wedwa Nkosi lofanelwa luthuko uNkulunkulu wena wedwa lofanelwa ukubonga uNkulunkulu wena wedwa Nkosi lofanelwa inkathimola ufuna uNkulunkulu wethu logcwele lofanelwa ukukhosi. Hallelujah. Babe wethu egcwele siyabonga uNkulunkulu siyadithoba siyadihambula phambi kwakho uNkulunkulu khula Nkosi weyinkosi empilweni yethu egameni likaJesu. Sitha Nkosi babe wethu egcwele bantwana bakho loya naloya babe wethu egcwele lo besa alahlekela ukukholwa kwakhe babe wethu lakahlahlekile kokuthemba wena uNkulunkulu qinise uNkulunkulu kuvuselela themba Nkosi namuhla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu siqinise ngamunye nangamunye sizayihamba le ndlela kwangathi Nkosi emehlo ethu Nkosi besingawona amathekisa Nkosi kuwe siyalithandazela Nkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.